Ysgol Plas Coch yn Wrecsam yw'n hysgol ni, a dyma'r tro cyntaf i ni gystadlu yn y gystadleuaeth. Rydyn ni wedi penderfynu perfformiad carol yn Eglwys San Silen, Eglwys Plwyf Wrecsam. Mae tŵr yr eglwys yn 135 trwyddedd o uchder ac i weld ar draws y ddinas. Mae'r garol yn sôn am sut all blant weithio gyda'n gilydd i creu dyfodol gwelli'r byd. Enw'r garol yw Nadolig Llawen, mae'r dyfodol i ni.